Gel Ali Baba gel. Savaş Baba, Gel bak kolay neler gelsin. neler var. Hoş geldin. Gel bak bugün sana nasıl bir ürünü tanıtacağım. Komple döküm. 8000 serisi dediğimiz üzeri fırınlı, krom kollu, dev hazneli, ısı göstergeli. Camları ısıya dayanıklı. Muhteşem bir ürün. 130 metrekare alan ısıtır. 3 tarafı camlı, şimdi yan kapaklı. Yine takviyemizi buradan yapabiliriz. Alt tablosu dökümdür. Odunluğu dökümdür. Maşa takımı. İstenirse böyle bir ısı dağıtıcı konulabilir. Tamamen müşteri odaklı. Maşa takımını böyle bir maşa takımıyla da değerlendirebiliriz. Odunluğumuzu burada çeşit çeşit odunluklarımız var. Bu odunluklarımızdan da ekleyebiliriz. Hem dekoratif bir ürün hem de ısınmak için çok ideal. Özel müşterilerimize %10 iskonto.